Hi bawb, wel diolch yn fawr yn gyntaf I bwyllgor Eisteddfod am wahodd ni I feirniadu'r gystadleuaeth yma yn Eisteddfod cyntaf y Rhondda. Anodd iawn I roi Eisteddfod mlaen mewn unrhyw flwyddyn, ond yn wedig y flwyddyn yma gyda popeth sydd wedi'n mlaen, so llongyfarchiadau mawr I chi ar y dechrau cystadleuaeth o'r fath a pob llwyddiant i'r dyfodol. So yn y gystadleuaeth Unawd a Deuawd Offerynnol, yn gyntaf, braf gweld siw gymaint ohonoch chi yn cystadlu, fel oedd Rich newydd dweud, yn y flwyddyn cyntaf mae'r Eisteddfod hyn yn cael ei dal. O 10 ohonoch chi wedi cystadlu sydd yn ardderchog, a gaethon ni bach o gynger ddôn yn gwrando arnyn nhw gyd, a gweld chi gyd yn warych, eich offerynnau adre. Ond, yw ni syth am y cynnyniad te, fi'n meddwl? Ie, cyntaf ail y trydydd, ond ni newid eto bach, os ni'n methu penderfynu'n iawn, felly mae cydradd trydydd gyda ni. Oedd yn really, really anodd, a nifer fawr yn agos i'r brig yn y gystal. Felly, cydradd drydydd, ar y piano, Lleici Haf Thomas, perfformiad cerddorol hyfryd iawn, a llwyddes I greu naws hyfryd I ffordd o ti'n chwarae'r waltz. Hefyd yn gydradd drydydd, Sophia Nicholas ar y violin, perfformiad egniol iawn a darn heriol iawn. Ie, edrych mlaen I glywed mwy ohono ti yn y dyfodol yn sicr.
gorau am chi. Ac yn ail, ar y cello Bethan Ford. Dau am ti, nes ti greu naws hyfryd, darn digyfeiliant. Fi'n meddwl mai bach o dde, ond beth sy'n ddiddorol hefyd, oedd dim cerddoriaeth gyda ni yw'r ond arni. Oedd yn gret, actually, just edrych yn o'ch chi'n perfformio. Ond do, nes ti greu sain hyfryd ar y cello a tiwnio gwych, achos mae'n anodd iawn pan ti'n wario darn digyfeiliant. A dim, gyda dim cyfeiliant piano, mae'n anodd iawn i diwnio. Dau am ti. Ac yna, yn gyntaf, drum roll, lleici ac enlli pari, Deuawd fflwt gafon ni fan hyn, ond bach yn wahanol. Deuawd yn chwarae dwy fflwt, ond Deuawd Offerynnol gyda fflwt a clocsaffon, sa'n siŵr, ond oedd e'n ardderchog, a trefniant gwych o alawon Cymreig, hynod y glyfar,
a cyd symud ar ddercho gyda'r ddwy ohonoch chi. Chi'n amlwg yn llwyth o hwyl. Gyfarwydd iawn gyda cystadlu gyda'ch gilydd, ond ie, lot o hwyl i'w gael, ond hefyd chwarae hyfryd. Da iawn chi. Da iawn.